Алай йисан 21-лагьай февралдиз Кьасумхуьрел райондин Ибадуллагь Тагьирован тӀварцӀихъ галай культурадин кьилин дараматда 11-лагьай сеферда лезги чӀалан месэлайрай лезгийрин литературадин чӀал арадал атун ва вилик фин кьил гана илимдинни тежрибадин конференция кьиле фида. Миллетдин чӀалан зурба форумда лезги халкьдин зурба яржари, яратмишзавай интеллигенциядин векилри, кӀвар-ван акъатнавай алимри, шаирри, писателри ва муаллимри иштиракда. Конференция тухузвай дараматда райондин художникрин выставка, хайи чӀалал акъатзавай печатдин изданияр, ктабар, журналар, милли сеняткарвилин алатрин махсус чкаяр жеда. Илимдинни тежрибадин конференция Мергьяматлувилин Умуд фондунин куьмекдалди Дагъустандин гьукуматдин университетдин чӀаларин кафедрадин филологиядин факультетди ва Сулейман-Стальский райондин администрацияди тешкилзава. 11-лагьай илимдинни тежрибадин конференция йикъан сятдин 11-даз вичин кӀвалахдив эгечӀзава.